Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Pertama sekali bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sampai saat ini kita berada dalam keadaan sehat walafiat, berada dalam keadaan lindungan Allah Subhanahu wa taala. Semoga hal ini sampai hayat kita berada dalam keadaan sehat walafiat. Salawat dan salam buat baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Assalamualaikum ya Rasulullah. Akhir-akhir ini kita kebanyakan merasa takut keluar karena beberapa hal yang dilakukan oleh orang yang disebut dengan penyakit. Jadi, kalau awak tinjau dalam hidup, apa sebenarnya yang membuat awak takut ikan? Yang menurut agama membuat awak takut ikan, yang pertama karena kekosongan jiwa. Kalau dibawa kepada ilmu tauhid, kekosongan iman. Kalau iman wak kuat, kalau akidah wak kokoh, itu istiqomah, tidak ada yang perlu ditakutkan. La takhab wa la tahzan, innallaha ma'ana. Tidak boleh takut, jangan takut dan jangan gentar. Innallaha ma'ana. Sungguh Allah Ta'ala itu bersama dengan kita. Bersama dengan kita itu maksudnya apa? Ittaqullah. Takutlah kamu akan Allah. Makna takut kepada Allah itu bertakwa. Bertakwa. Makin beribadat berarti makin bertakwa. Makin banyak beribadat berarti makin takut kita dengan Allah. Ya, takut awak dengan Allah Ta'ala, takut jo harimau itu berbeda. Kalau takut awak dengan harimau, layak dia harimau. Kalau tidak layak, selesai dia makannya. Tapi kalau takut awak dengan Allah Ta'ala, kajau Allah Ta'ala. Qajar Allah Ta'ala. Kamana awak bisa mengajar Allah Ta'ala? Salah satu di rumahnya. Di mana rumah Allah tu? Masjid. Maswau. Makanya beda dengan ama ayah awak zaman komwa. Ama ayah awak komwa takut berapa orang. Takut berapa orang, dek takut mati, maka larilah ke dalam soma. Larilah ke dalam rimbo. Maka lah masuklah ke dalam tanah di zaman Jepang. Takut. Tapi dengan Allah Ta'ala tetap nyoba ibadat. Tetap beribadat. Itu beza dengan awak kini. Cuba awak dokekkan diri ke Allah Ta'ala. Pasti Allah Ta'ala membimbing awak. Pasti Allah Ta'ala menolong awak. Kalau awak jauh dari Allah Ta'ala, berarti keimanan awak tipis. Kalau iman awak tipis, maka cobaan dan ujian silih berganti. Maka tak jadilah rumah tangga kacau, masyarakat kacau, negara kacau. Kenapa? Karena agama awak, iman awak, di mana sesuatunya iman awak, sehingga masjid longang. Ketika awak takut kalau Ta'ala lomak mengasuh ibadat, cubalah nanti dalam Ramadan. Cubalah nanti dalam Ramadan. Payah sesama ke masawau, payah sesama ke masjid, tagaso di awak doke awak dengan Allah Ta'ala, maka tonang pikiran lomak perasaan awak. Lolok pun lomak, bazikir pun lomak, puasa pun lomak, babuko apa boleh. Boleh contoh uang dan menawo, pice nawo, geraga nawo, sate nawo, lope nawo, martabak nawo, tambah jelewo. Sedangkan uang yang tak nawo itu hanya ayu minum, ayu teh mani, ayu putih biasa. Begitu nyoba buka puasa terasa nikmat dalam hidup. Kenapa? Sebab dokek jual Ta'ala. Kini cubalah masjid sunyi. Memang sakit takut awak, penyakit takut awak, wabah takut awak. Tapi kenapa kalau Ta'ala awak tidak secara takut itu?
Makanya Allah Ta'ala menyampaikan ke awak, ya ayyuhallazina amanu taqullah. Hai orang-orang yang beriman, takutlah kamu akan Allah. Haqqati, sebenar-benarnya takut. Kalau sebenar-benarnya takut itu bagaimana? Apapun awak buat, kau sandarkan ke Allah Ta'ala. Mati haknya Allah Ta'ala, hidup Allah Ta'ala. Summa yumitukum summa yuhyikum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Cubalah. Makin dokek awak Allah Ta'ala, tenang. Contoh misalnya zikir. Makanya dalam Ramadan itu basuh awak i'tikaf di masjid. I'tikaf. Kenapa? Tanda uang bak i'tikaf kalau Ta'ala tu tanda inyo takut kalau Ta'ala, maka buatlah ibadat. Sebab esok kalau balik kalau Ta'ala, pertanggungjawabkan idui awak. Sementara idui awak, Masya Allah, bergelimang dengan dosa, bergelimang dengan salah. Kalau dibaca dalam hidup awak, siapa awak sebenarnya? Tak perlu ditanyakan sama orang lain. Sebab awak sendiri yang tahu, pernah kau maliang, pernah kau gunjang, pernah kau manjur tanah uang, pernah kau Islam ambil ikan uang, pernah kau Islam main padusi, pernah kau mabuk, pernah kau kau berjudi, pernah kau merampok, segala macam. Yang tahu dia awak. Dia tahajud tiap malam dan 2 hari sekali setahun, dan hanya baca Al-Quran sekali hidup. Dan tentu awak. Kini wak bo sadar dia wak, insaf dia wak. Mapun cawa kalau wak sadar ke Allah Ta'ala, sadari dia wak, insapi, muhasabah diri. Hasabah yuhasibu hisaban. Ditong-tong lah dia wak, kau buat amal ibadat awak. Semayang bapa nan ado, bapa nan tinggi. Puaso bapa nan ado, bapa nan tinggi. Infak bapa nan ado, bapa nan nindak bado. Baca Quran berapa ayat pun ada, berapa juz lalu ada. Pokoknya idui awak iko, cubalah preso dia awak. Tak perlu dipreso orang lain. Kalaulah sibuk ya preso dia awak, madoklah awak kala Ta'ala. Pas judu, maka sujudlah kamu. Sujud itu merupakan apa? Tanda awak takut kalau Ta'ala. Makanya kama saji awak, innama ya'muru masajidallah man amana billah. Sesungguhnya yang meramaikan masjid itu siapa? Orang yang beriman dengan Allah. Kini yang beriman dengan Allah Ta'ala itu berapa uang dalam masyarakat? Imannya memang ada, tapi yang istiqomah itu berapa uang? Yang kuat imannya itu berapa uang? Jangan wabah datang, jangan penyakit datang, tak ada apa-apa selama itu aman-aman ajanya. Tapi yang datang ke masjid itu berapa uang? Ditambah dek tingkah-tingkah ikut sekata tambah hilang. Malah ada masjid berkunci. Seharusnya awak menokekkan diri kepada Ta'ala. Itu dari Anas bin Malik, itu Rasulullah menyampaikan itu. Bila kamu datang wabah, diturunkan Allah ke bumi ini, tempat kamu lari adalah masjidnya Allah. Bila kamu lari ke masjid Allah, Allah akan memelihara kamu dan akan menjauhkan bala itu. Tapi bila kamu lari dari jalan Allah, maka penyakit itu akan datang. Nah, jadi Bapak Ibu, kaum muslimin, kaum muslimat dimanapun berada, coba awak renungkan di awak. Sampai ke mana-mana awak hidup kau, coba. Awak lah tua ke masjid tak jodoh. Awak lah tua ke masjid tak jodoh. Awak lah tua datang ke masjid tak ada. Datang membangun tak jodoh. Menolong tak jodoh. Menengok tak jodoh. Tu tambah gawat. Kini awak selaku anak muda, iman ada, ilmu ada, mai bertanggungjawab awak nanti di hadapan Allah. Bagaimana tanggungjawab di hadapan Allah? Gunakan di awak untuk kemaslahatan umat dan agama. Fa may ya'mal misqala dzarratin khairan yara wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yara. Sebab isu awak diminta pertanggungjawaban, seketik amal ibadat ditengokkan Allah Ta'ala, seketik kejahatan ditengokkan Allah Ta'ala. Jadi tidak ada yang perlu awak takutkan dalam hidup. Yang awak takutkan secara hakikat bila amal ibadat awak tidak ada.
Rasanya awak lah tahajud, rasanya awak lah duha, rasanya awak lah zikir, rasanya awak lah puasa, rasanya awak lah infak sedekah, santunan anak yatim. Tapi esok berkata kau ditengok dalam Ta'ala amal ibadat awak, ya rohu, ditengok dalam Ta'ala amal ibadat, tak ada nampak. Kenapa ada? Hilang. Di sekolah mungkin awak beribadat tidak dilandasi dengan ikhlas. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahuddin. Ikhlas. Pergi ke masjid, ikhlas. Jadi pengurus, ikhlas. Jadi penyantun anak yatim, ikhlas. Ceramah awak, ikhlas. Gotong royong awak, ikhlas. Nengok dosana awak, ikhlas. Nengok kawan-kawan awak, ikhlas. Di situ baru terbungkusnya amal ibadat awak. Bila esok maduk awak di hadapan Allah sakaratul maut, awak tersenyum. Kenapa? Bakul amal ibadat awak terisi di dalam. Ada sedekah, ada zakat, ada infak, ada puasa, ada Al-Quran. Kalau tidak ikhlas, awak takut pula beribadat, lain salam kau pergi ke masjid, lain salam kau baca Al-Quran, tapi dia riyah. Saya tengok dia uang, dia ponten dia uang, amal ibadat awak esok nak baca notol ayam. Wa abui matang, wa buka kosong aja, nya nak ada isi dalam. Maka beruntunglah awak-awak bertahan dengan iman li'a'la kalimatillah, demi mempertahankan iman biarlah mati asal bawa iman daripada hidup dalam keadaan kufur. Ikulah ungkapan seorang perempuan yang imannya kokoh yang disebut dengan Masita. Apa ni nak dihampai dari Fir'aun? Hei Masita, kamu saya bunuh. Bunuhlah. Laki kau dah bunuh, bunuhlah. Anak kau dah bunuh, bunuhlah. Orang kau dah bunuh, bunuhlah. Lebih bagus aku mati bawa iman, kata Masita, daripada hidup menyembah engkau, hai Fir'aun. Begitu hebatnya. Indah penyakit yang sampai dengan taun, dengan wabah, dengan corona, itu kancah godang disediakan untuk Masita itu berisi minyak juayu mendidih. Berani menghadapi, asal iman jangan tanggal dari hidup. Pemuda remaja, selama ikut awak kolak kamu dia kalaman kali umat, somak menyomak, lolok, tak ada jago, kini bangkit. Bangkit. Tunjukkan diri anda itu ada orang punya potensi. Anda bisa jadi imam, anda bisa jadi muazzin, anda bisa bangun, bisa anda gotong royong, anda bisa menjadi arsitek, anda bisa menjadi dokumentasi segala macam yang untuk kepentingan orang banyak. Coba ditengokkan diri anda. Jangan lolok jo, jangan bahasa limwik jo le. Coba tanyalah dia tu. Nam bujang-bujang akan menjadi bujang lapuk atau akan menjadi bujang yang memang konsekuen seperti Ali bin Abi Talib. Atau nak labah bini selama kau anak lah seorang, anak labah dua, anak labah tiga. Tapi lolok. Kalau duduk kadai. Mencora. Sadar. Kini ubah. Duduk kadai, ambon tak melarang. Silakan duduk. Mencora, silakan. Tapi tiba saat ke masjid awak. Kini saatnya uang banyak takut ke masjid. Awak tengokkan dia awak menjadi pahlawan, menunjukkan bahawa masjid adalah tempat lainnya, menunjukkan keimanan takut ke hadirat Allah. Kalau lah layak ke masjid, kalau Ta'ala beramal ibadat, insya-Allah itu sebut dengan makmurnya masjid. Tapi kalau wabah telah menjadi-jadi di mana-mana, itu perlu awak menyelamatkan diri. Tapi iman harus dipertahankan di mana aja. La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana. Siapa yang imannya kokoh, amal ibadatnya nampak dan kemudian penuh dengan keikhlasan, tiga ikut disebut dengan tali tiga sepilin, tungku tiga sejarang. Contoh apapun nakhoda kapal itu dikobekkan istilahnya di tepi pantai, kapal nak akan tenggelam sebab tali tiga sepilin. Contoh apapun uang Islam mengacau tu yang namanya kancah isi di dalam banyak, tapi tungku tiga sejarang nak akan pona istilahnya kancah nak akan jatuh, nak akan terserak isi di dalam. Makanya iman harus kokoh, amal ibadat awak tunjukkan dan tutup dengan keikhlasan.
Demikian Bapak dan Ibu dimanapun anda berada, rekan-rekan pemuda pada remaja, mari kita bangkit. Masjid adalah awak yang punya. Masjid adalah tempat awak bersama. Masjid Allah Ta'ala berikan berkah. Masjid dijadikan Allah Ta'ala tempat maghfirah. Masjid dijadikan Allah Ta'ala tempat ketenangan fikiran dan tempat ketenangan batin. Dan masjid Allah Ta'ala buatkan hati awak menanamkan tanam Ar-Rahman Ar-Rahim, hati yang penuh perhatian, penuh kasih sayang untuk menyantungi dan mempedulikan orang lain. Tentu semoga Allah Ta'ala hendaknya selalu memberikan awak keimanan, selalu memberi awak petunjuk, selalu dijauhkan Allah Ta'ala musibah dan bencana, sehingga kampung awak dimanapun awak berada menjadi kampung baldatun thayyibun wa rabbul ghafur. Demikian dan terima kasih. Silap dan salam mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.